Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 8 lub 5 hlis ntuj 2025 os. Cov no yog qaib tua noj xwb os. Coob kawg li thiab, ib puas tawm tus xwb os. Ib co txaij txaij xwb na, thiab cov liab thiab, muaj me ntsis ib co dub thiab xwb os. Yuav tsaus ntuj los pub qaib xwb na. Cov qaib kais qaib txaij no na, tab tom zoo hu plig li lawv hais xwb, tab sis cov niag txaij ces tsis zoo hu thiab, cov niag liab no ces tsis zoo hu thiab ces ntshe kawg tua noj xwb lawm. Cov no yuav los ua qaib tua noj xwb, kom txog 30 tau tua noj xwb na. Ib puas tawm tus xwb, order tuaj thiaj tau tua noj xwb xyoo tshiab no xwb no. Nyob nrog qaib, nyob nram liaj nram teb xwb ces nyob nrog qaib xwb ces lom zem xwb, mus hauj lwm ces mob mob taub hau li os. Nyob ces thiaj li tsis mob taub hau na. Xav kom lub ntiaj teb no tsis muaj nuj nqis mas ntshe zoo nyob lam hlwb dhau thiab, sis muaj nuj nqis ces yuav tau khwv los txog ces kaj siab mus ces mus ua hauj lwm ces nyuaj siab lawm xwb os. Tsoom me kwv tij phooj ywg, nim no los muab thaij thaij cia no xwb os. Qaib tsawg tsawg xwb ces ib puas tawm tus xwb, tib co txaij txaij no xwb. Xyoo no ces yuav muab tua noj tag nrho na, tab tom zoo noj thiab. Loj zog qhov no ces zoo noj lawm na. No mas tseem nyuag me zog xwb. Li ntawd sib ntsib dua, lam muab thaij rau qhov no sawv daws tau saib xwb os. Mob mob hlwb li, los txog nrog qaib nyob ces kaj kaj siab xwb os. Sis nej puas zoo li kuv? Nej tsis zoo li kuv ces ntshe nyias muaj nyias txoj kev xav lawm os. Kuv ces zoo li no ces kuv nyiam nyiam thiab ces thiaj li yug los saib ua si xwb os, thiaj yug tau tua noj xwb os. Saib li no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua os, tsoom me kwv tij phooj ywg. Thov kom xyoo tshiab no nej nyob zoo na los.